Yo Leute, Servus bei Nagerias Spielemama, unserm Let's Play. Ich bin de Renton. Hier ist der Raven King. Und wie ihr schon sehen könnt, gibt's hier das nächste Spiel von Quantic Dream. Boah, es ist so schön. So schön. Hoff ich. Hoff ich auch. Beyond Two Souls. Zuerscht hämmer Heavy Rain gespielt, dann Fahrenheit und jetzt kommt nächste Entry. Ihr seht, wir ziehen's durch mit dieser Reihe, die eigentlich keine Reihe ist, aber ja, wir ziehen's pervers durch. Wir ziehen's durch. Alla hopp, mach ma die Language auf Englisch und für euch gibt's kee deutsche Untertitel. Und jetzt? Spielen mer's halt nur auf Englisch. Gut. Fertig. Gut. Gut. So, we play the game with our Sony PlayStation 3. With the PlayStation 3. Und confirm. Wir wünschen euch viel Spaß und viel Spaß. Viel Spaß. Alla hopp. Ah, geht noch net. Solo. To change the Beyond can be played by one or two players. Oh. Oh. Oh, es muss erscht installiere. Es muss erscht installiere. Ah. Validate controller detected. Wir spielen Solo. Ja, wir können uns ja abwechseln, oder? Ja. Weil du musst mittendrin die Spielmechanik ändere. Wir können's auch so zu, komm, wir spielen's zu zweit, komm. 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 Lass mal's. Doch? Doch. Wirklich? Ja, wirklich. Ja, oder? Ja? Ja? Nee, ja? Ja, komm, wenn wir schon zu zweit sind. Ich spiel die Jodie. Die Jodie? I play often. So. Muss ich aber grad noch de zweite Ding hole. Moment. Er holt das zweite Ding. Ich hol das zweite Ding. Ich hol grad noch das zweite Ding. Hallo, zweites Ding. Hallo. So. Jetzt muss er wieder in seiner Anale rumkramen. So. Und sei 100 Controller. Ah, da ist er ja. So bin ich. So. Fully aufgeladen. Boah! So. Aber und drück du mal nach rechts. So. So. Spielst du oft? Ja, du spielst halt immer. X. So. Was? I play video games often. So, ja, passt, ne? Confirm. So. So, und jetzt installiert's immer noch. Ja. So eine Scheiße. 2 Minuten müsst ihr warten, bis das installiert ist. Ich würd sagen, wir brechen hier einfach ab. Das war's mit Beyond Two Souls. Ja, ah, schönes Spiel. Schönes Spiel. Ne, wir brechen hier ab und sehen uns dann gleich wieder. Tschüss. Hey, da sind wir wieder. This game saves data, alla hopp. Du bist die A. Ich bin die A. Nee, ich wollte jetzt ruhig sein, weil das Video. Ach so, gut, ja. Quantenmäßige Träume. Ich bin ruhig. I was born with a strange gift. The ability to see what no human being has ever seen before. It's all mixed up in my head. The images, the sounds, the smell. I need to remember. Put things in order right up to this moment. Remember who I am. If I had to say how it all began, I might just as well start here. I found you by the side of the road in the middle of nowhere. Was there an accident? Did someone try to hurt you? How about a name? Someone I could contact? You must have family, friends, someone who could tell me who you are. Hey. You don't talk much, do you? Well, if you don't help me, I can't help you. Oh, I get nowhere. Is that a scar? Is that recent? We've got to stop them. They have no idea what they're up against. Tell them to wait until I get there. Get back to them immediately, you hear me? You've got to stop them. Goddamn fools. I know. They're coming. Hold on, well, what's going on? Girl you brought in earlier. Where is she? Jodie, what have you done? Die hot de scheiß Kaffee verschütt. Alter. Wollt grad sagen, de Willi. De Willi Dafoe. Willi Dafoe. Dafoe. Willi Dafoe. Oh, das hat e bissel was vom DNA-Strang von Assassin's Creed. Ja, stimmt. Wir wollen ja net vergleichen. Nee. Is doch ach der Ezio dabei. Hey. Oh. Ah, there you are. How you doing today, Jodie? Good? Der Tyler, Alter. Der spielt noch mit. Der Tyler. Playing and all, but I believe it's time, honey. So. Also ich spiel die Jodie. Ich mit de kurze Hoor spiel das Mädel mit de kurze Hoor. Was heißt das? So, die Pupp kummt mit. Mach se kaputt. Oh, girl, you'll have plenty of time to play later. Ich will Fernseh gucke. Komm. All right, Nathan's waiting for us. Nathan! Oh, come on. I don't have any more change. Hi, Cole. Seriously? Hey, Alan. It's nearly ready. Also wir sind in der Irrenanstalt. Irgendwie sowas. Oder in einem Forschungszentrum. Normales Krankenhaus wird's net sei, oder? Denkst du? Nee, nee, glaub ich net. Look around, look around. Ich will da Zeitung lese, Arschloch. Gib se her, zack. Das war e Riesezeitung. Die ist echt, die ist größer wie das Kind. Ja. Pretty good. Willem! Ah, geil! Rätsel! Okay, we're gonna put this on now. Remember? It's just like a crown. Just like crack. It's just like crack. Remember? Oh, now you're a little princess. Prinzessin der Gestörten. Don't worry. Zahnspange uffm Kopp. I'm right next door if you need me, okay? Sehr schön. Muss jetzt die Karte errate oder so? Hey, Jodie, can you hear me? Ja, ja. Okay. You motherfucker. Kathleen is next door, and she has the same cards as you. Die hässlich. And we're gonna get her to choose one and see if you can tell us which one she chose. An die Ananasfotz. You think you can do that? Ja. Also die legt die Karte und mir müssen errote, was für eine. Wahrscheinlich, ja. All right, let's go for it. First card. Zumindest mal net der Kreis. Ah, das bist du jetzt. Die ist im anderen Raum, oder? Ja. Kann ich da durch? Asozial. Wat, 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 wat? Vor, bissel hoch. Ah, das ist net grad. Ah, hoch. Der Stern. Ein Stern. Und wieder zurück. Drück mal Dreieck. Und dann müsst ich wieder, wenn du Dreieck drückst. So. Was hat die Karte? Stern. Stern. Next card. Okay. Noch einmal. Hui. Ah. Kriegst net so gebacke, gell? Hä? So. Drück Dreieck. Ja, geht noch net. Ach so. Was war's, das Viereck, gell? Toll, ich hab's vergessen. Ich glaub, ja. Wir sind so blöd. Drück Dreieck, was war's? Viereck, gell? So viel Ecke. Ich geh jetzt mal gleich weiter hoch. Geh gleich nuff. Geh gleich runter. Welle. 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 So, Welle. Very good, Jodie. Let's try something else. There's some building blocks on the table in the other room. Think you can make them fall over? Ah ja. Jetzt kannst du dei Special Abilities mache, Junge. Da sind se. Uah! Ah! Da is die Esoterik-Tant ganz schön platt. Zack. Ich will sie fortschmeißen. Guck mal, wo der Punkt is. Verursach mal e Sturzblutung bei ihr. Zack. Hä? Der Stuhl? Nee. Da, die Ordner. Los! Hä, was denn jetzt? Dich? Dich? Was noch? Du kannst schon noch die Blöck weiter vergewaltigen. Okay, Jodie, Oh, wart, wart, wart. The experiment is over. It's locked. Ja, mach die Heizung kaputt! Scheiß aufs Heize, es muss kalt bleiben! Ja! Ich hätt gedacht, die fliegt weg. Calm down, Kathleen. Go get the door. You have to stop now, Jodie. The test is over. Come out of here! No! Not living! Jetzt dich! Stop, Kathleen. We're on our way. Oh, oh, das Glas, Glas. Ach. Noch einmal! Ja, die Kamera ist kaputt. Zack. Wie die Clash rein. Oh, komm, komm, Kamera, die Kamera. Mach die Kamera kaputt. Keine Beweise. Zack. Und die Scheib, die andere Scheib. Geil, ich find's geil. Geil. Was kann ich denn noch kaputt machen? Den Neger, mach den Neger kaputt. Geil. Kannst du die Tür zerstören bei ihr, dass sie rauskommt? Ich will alles kaputt machen. Break it down. Tür. Alter, was kann ich denn alles machen? Jetzt geh ich ab. Oh, wir verlieren Kontakt, wir verlieren Kontakt. Wow, wow. Nochmal zurück. Ah. It's over, Jodie. Wir haben aber genug gekriegt. Der Willi ist da, der Willi ist da. Der Willi mit dem Willem. It will never be over. Willi the Hoe. Willi the Hoe. Ach jo. Oh, jetzt ist sie frustriert und frisst sich noch mehr Fett. Oh. Als Fette Sau. Fette Sau, Fettkuh. Ich hätte ja gern die Fettkuh rumgeschmissen. Ob es da Fettflecke gibt? Das wäre dann wie die Kuh bei Twister. Twister. Ah, Twister. Twister. Jemand anders? Nee, ich. Moment, Moment, Moment. Moment. Wunderbar ist direkt dagegen. Ein schöner Anfang, schöner Anfang. Ja, ja, ein schöner Anfang. Besonders bin ich froh, dass ich dei Seel bin. Ja, du bist mein Gegenstück. Oh, guck mal da. Jetzt wird sie verkauft für Kamel. Für fliegendes Kamel. Ja, ja, nehmen Sie, nehmen Sie. Businessmen, spies. It's the usual embassy crowd. Schei. I feel like everyone's looking at us. That's not just a feeling. Everyone is looking at us. But the most important thing, act natural. Der Omar Sharif, hä? Geht was? Smile. So do you want me to act natural? Kennst du doch der Omar Sharif, oder? Ja, natürlich. Sehr gut. I didn't know you had a sense of humor. Only when I'm scared. Der hat immer Polar Express mitgespielt. I would like you to meet my assistant, Elizabeth. I was unaware that American diplomacy was undertaken with such disarming charm. The pleasure is mine, Elizabeth. Ich habe viel Sand. Gentlemen, I give you back your host. Sandereien. Talk later, Ahmed. Until then, Ryan. He hates me. The whole time he was imagining my head on a stick. I think he found you charming. I should be flattered. Yeah, I'm gonna shake some hands, blend in, find somewhere quiet. You know what you have to do. Ah, Ambassador. You're a sight for sore eyes. Da gibt's so viel Sache, die ich da umschmeiße könnt. Trink mal Dreieck. So, Quiet Place. Schöne Rückhaut, ey. Aber echt geil animiert, also wirklich. So, Quiet, da wär ich wahrscheinlich net nuff könne, ne? Aber kein Titel. Ja, is halt die Ellen Page. Was erwartest du? Die Ellen Page is 30 Jahre alt und sieht aus wie 12. So ungefähr. Guck mal, ich kann schon wechseln. Jetzt kann ich gucken, wo ich hin kann, bitte. Wo es ruhig is. Okay, gibt's da keine Verbindung? Da net? Oh, da kommst du wahrscheinlich net durch, ne? Not now. You'll attract attention. Da aa net. Ah, du kannst net weit weg von mir, so wie's aussieht. Ruhiger Platz. Aber ich steh in Verbindung mit dir jetzt. Ich hab ja mit dir gesprochen quasi. Da kann ich aa net hin. Ja, du kannst wahrscheinlich net. Ah, da. Naja, hä, wo soll ich kannst net weg. Musst wieder zurück zu mir. So, da wär ich net nei dürfen. Was ich schon gelesen hab, also was sie redt mit der Seele, also muss diese Seele eigelewe habe dann. Wahrscheinlich, ja. Das is irgendwie ein Geist oder so. Noch wird's ja net erklärt. Gut, zurück kann ich aa net, schätz ich mal. Dann sin mer gleich wieder am Anfang. Da hinne? Hallo, wir sind die Cantina Band. Wenn ihr einen Wunsch habt, dann ruft ihn einfach. Das ist doch ein Quiet Place da links. Hä? Da geh doch hin, hey, geh doch hinter die Blume. In de Busch? Ja, geh in de Busch. Ich geh in de Busch. Nee. Geht net. Geht net. Ja. Ich probier jetzt einfach mal. Ah, sorry, man. Sorry, Ma'am. Ah, sorry, Ma'am. Embassy personnel only. Embassy personnel only. Durka Durka, Mohammed Jihad. I need to find a quiet place. Ja, wo? Ah, da. Also doch da nei. Gut. Geh aufs Scheißhaus. Wo wollen Sie hin? Ich muss nur kacken. Please let me shit. Okidok. Und jetzt e bissje Koks schnüffle. Macht dich doch so schön wie in Heavy Rain. Ja. So, ich seh gut aus, alles klar. Du hast ein schönes Kleid. Was e geile Klo. Oh, lass mich die Klo. Oh. Der Geist will die Klo. Scheißhaus mitmachen. Wenn du kackst, bin ich dann dabei? Ja, natürlich. Du kannst dann unne gucke, was ich mache. Ah, so, die Handtasche geht uff. Aiden. Aiden, are you ready? Ich bin Aiden. Large painting in one of the rooms upstairs. Behind it is a safe. The documents we're looking for are inside. But there are guards and cameras, so you have to be careful. You got it? Ja, ich bin doch unsichtbar. Trotzdem musst du vorsichtig sein. Auf geht's, ab geht's. Da oben. Direkt oben drüber? Nicht. Nee. Upstairs. Muss zum Safe. Geh raus, links. Ja, die Steuerung ist ein bisschen schwammig. Du bist schwammig. Und das lieb ich so an dir. Nee. It hurts like hell when you're too far away. So, hopp. Und dann raus und rechts. Do die Treppe uff, genau. Move up. Oh. Ah, das ist aber gut zu wissen, wie du hoch und runter gehst, ne? Das macht die Sache ein bisschen einfacher. Ist es das? Ist doch das Safe hinten dran? Nee. Du musst jetzt wahrscheinlich rechts rum oder links rum. Direkt übers Scheißhaus. Also, ah. So, der eene is blau, der anner is rot. Ich tät eher zum Blaue geh. Das da. Der Safe wird in einem Zimmer sein. Aber, ja. It's no time to mess around. Ja, da is nix drin. On the first floor with a portrait of the Sheik. And watch out for the guards and the video surveillance. Aber was war denn das jetzt? سأشتري منك 30 طنًا. Was jetzt nochmal? Geh mal da rein. An office with a portrait of the Sheik. Da is es. Da. This is the place. Ah. Du musst jetzt zusammendrücken. There's gotta be a switch somewhere. To move the painting. A switch. Find it, Aiden. Ich glaub, das war zu heftig. حسام، اذهب والق نظرة على مكتب السفير. حاضر، سأذهب حالًا. Shit. The camera was on. Oh, the guard's coming. Don't move anything or he'll sound the alarm. Denkst du, dass das gewollt war? Vielleicht hätt ich vorher die Kamera ausschalte müssen. Aber das fallt ja auch auf, wenn die aus is. أنا في المكتب. كل شيء في مكانه. Gotta think. There must be another way. على دعم من الشخصيات البارزة. مديري لا يحب خسارة هذه الصفقة كبيرة. اعتبر المسألة Ah, was muss ich denn? Muss ich denn jetzt? Ich nemm a, du kannst's. Probier's mal. Soll ich? Ja, mach einfach. Wenn's net klappt. Ah! Ah, ich bin er. Careful, Aiden. Falsche Richtung. You know you can't touch other people when you're controlling someone. ريان يحب دائما النساء الجميلات. Jetzt? Der rechte Analogstick in irgendeine Richtung bewege. Ah. Na, was sagt er? حبيب، ماذا تف... The cameras. Du musst die Kamera vorher kaputt Told you to machen. Take care of them first. Boah. Do owwe is ja die Kamera. من؟ أنا؟ أنا كنت أرى كل شيء Das war kein. على ما يرام. Drück mal den Knopf. أنت تعرف جيدا أنه لا يسمح لنا الدخول في هذا المكتب. هيا، اخرج من هناك. Was? طيور وردية اللون. حسنا نفعل. إنه جميل. Bewegst du dich jetzt grad? Ja. Findest du diesen Control Room? Oder geh nochmal rein, guck nochmal nach der Kamera, ich weiß ja net. Ah, Moment, wo sin mer? Do. سعر 15000 ريال. لا، لا، لا يا عمي، 20000 ريال. فتاة جميلة، أليس كذلك؟ كليتون هذا رجل. Nee, kann ich nix mache. Dann such mal diesen Control Room. Warte mal. Wo geht's denn nochmal raus? Umdreh. Rechts, rechts, rechts. Do. Das war der so, oder? Nee, das war. Do warst vorhin drin. بسعر 15000 ريال. Nee. أتمنى أن نصل لاتفاق. الصبر يا صديقي. زملائي يعملون على ذلك. علينا تأسيس وتعزيز الاتصال والحصول على دعم الشخصية. Da geht's wieder runter. Da. Ja, unne is vielleicht auch der Control Room. Ich weiß ja net. Da is er. Ah. Ne. Vorher jede einzelne Möglichkeit falsch gemacht. Scheiße. This is the place. Aiden, you know what to do. Crap. You gotta distract the guard first. Oh. Ja, mach de Fernseher rechts newedra irgendwas. اللعنة. سأشتري منك 30 كمان. توقف دائما عن العمل في منتصف المباراة. Nobody will be able to monitor the main office now. We should be safe. Ah, danke. Was jetzt? Ah. Kurz gehangen. See if you can open the safe. Ja, du brauchst jetzt de Guard. Ah, ne, super. We have to read the documents. Make it quick. I can't hold on much longer. Okay, now don't move. So. Ich bin wieder in Control. Okay. Alter, die gibt sich schon voll die Überdosis im Klo. Eieiei. In der Regel blutet sie im Gesicht. الرجاء، الخروج من هناك على الفور. لكن ماذا تفعل هنا؟ إنها مراحيض السيدات. انصرف من هنا، حسناً، أيها المنحرف. سأنصرف. Sorry. I can't do anything to help you. Good luck. Das war jetzt ein Auftrag für die, oder was? Ja, was? Ah, pulsieren drücken. Ja, die steckt zumindest mal mit unter der Deck irgendwie. Schäni Deck. Ja. Oh, mach dich erscht mal frisch, Mädche, du siehst aus wie Scheiße. Voll abgefickt. Ja, komm. Abgeblutet. Fresh! Wie die glänzt. Voll schä gemacht. Das hat sich angehört, als hätt se grad gepisst, ey. Oh, es tut so weh. Oh Gott. Noch e Handtuch zum Erfrische, hä? Komm. Oder geht der nicht? Nee, geht net. Alla hopp. So, die is ja aber noch nass, oder? Wie se net rausloss. So, jetzt komm. Nasse Weiber losst man net raus. Okidok. Jodie, all right? Don't touch me! I wanna go now. Right. Yeah, we're leaving. Nom, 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 nom.